Нохчийчуьрчу Шелковский кӀоштана а, Дагестанерчу ГӀизларна а юкъара зуламхоша дӀаяьккхина дозан билгало юха меттахӀоттор ю аьлла дӀахьедар дина Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада. Шинарин дийнахь Дагестанан Ӏедалан векалшца цхьаьна иза хилира инцидент хиллачу меттехь. Шина республикан юкъахь гӀурт хиларна бехке ду ГӀизлар гӀалан куьйгалла аьлла дӀахьедар дира Даудовс. Нохчийчоьнан дозанехь лаьтташ йолу некъан билгало дӀаяьккхинера муьлш бу ца хуучу наха де-хьалха социал машанашкахь яьржинчу видеона жоп луш. Цу тӀехь Дагестанан цхьана вахархочо гайтира Нохчийн Республика Шелковский кӀошт тӀеяздина некъан билгало. Цунна хетарехь, иза тоьшалла дара ГӀизларан территорех Нохчийн Республикан территори йина хиларан. Социал машанашкахь тӀаьххьара баьржинчу хаамашца Даудовс шен метта дӀахӀоттийна Нохчийчоьнан дозанехь лаьтташ хилла некъан билгало. Оьрсийчоьнан талламан комитетан Нохчийчуьрчу урхалло къасто долийна Соьлжа-ГӀаларчу Старопромыслан кӀоштахь школан гергарчу территори тӀехь лакхарчу классашкара дешархой а, герз детташ полисхой а латарх зорбанан гӀирсашкахь видеоролик яржар бахьана долуш. Цунах лаьцна хаам бинчу талламан урхаллан сайта тӀехь герзаца хилла полисхой хьахийна бу муьлш бу ца хуу нах аьлла. Цу хаамца, хилларг буьззинчу барамехь къастийначул тӀаьхьа талламан комитето бийр бу кхидӀа дезачух лаьцна сацам. Кавказ.Реалиино яздарехь, дешархошна а, герз диттинчу полисхошна а юкъахь латар хилла Соьлжа-ГӀаларчу 54 номер йолчу школехь. Дара-дацара иккхина хилла ОГЭ олу, 9-гӀа класс чекхъяьлча юккъера дешаран курс дӀаерзош луш йолу коьрта пачхьалкхан экзамен дӀайолале хьалха. Кавказ.Реалиин хьостано дийцарехь, полисхо реза воцуш вистхилла 9-гӀачу классерчу цхьана дешархочуьнга. Цунна ца тайна полицин белхахочо иза даран кеп. Дешархочунна тӀехӀоьттина цуьнан доттагӀа. Багале еш полисхочо сийсазвина дешархойх цхьаъ. Цо шена жоп делча, герзаца хиллачу полицин белхахочо тоьхна дешархочунна. Цул тӀаьхьа доладелла вовшахлатар. Дукха хан ялале цу юкъа гӀертина полисхочун белхан накъостий. Сиха социал машанашкахь гучуяьллачу видео тӀехь гуш ду дешархочунна а, полисхошна а юкъахь иккхина дов. Иштта хезаш ду герз дийлар. Соьлжа-ГӀалин кӀоштан кхело арахь даккха ши шо хан кхайкхийна Мухьаммад цӀарца вуьйцучу меттигерчу вахархочунна. Цуьнан бехк бина судараллица доьзна нах Ӏехорна. Кхелан кхеташонехь къаьстина бехкевечо пхи стаг Ӏехийна хилар, ша автошколан белхахо ву, машен лело бакъо йоккхуш гӀо дан таро ю шен аьлла. Цу кепара 140 эзар сом гулдина хилла цо ша лебийначу нахера. Кхел еш суьдхоша тидаме эцна, ша динчунна иза дохковаьлла хилар а, харцонца даьккхина ахча цо юхадерзийна хилар а.